sans cesse à mes côtés s'agitent les démons. Ils nagent autour de moi comme un air impalpable. Le l'aval et le sang qui brûle mon poumon. Il emplit d'un désir éternel et coupable. Parfois il prend, sachant mon grand amour de l'art, la forme de la plus séduisante des femmes. Et sous de spéciaux prétextes de cafards, accoutume ma lèvre à des filtres infâmes. Il me conduit ainsi loin du regard de Dieu, haletant et brisé de fatigue au milieu des plaines de l'ennui profonde et déserte. Et jette dans mes yeux plein de confusion, des vêtements souillés, des blessures ouvertes et l'appareil sanglant de la destruction. Au milieu des flacons, des états flammés et des meubles voluptueux, des marbres, des tableaux, des robes parfumées qui traînent à plis somptueux. Dans une chambre tiède, ou comme en une serre, l'air est dangereux et fatal, où des bouquets mourants, dans leur cercueil de verre, exhalent leur soupir final. Un cadavre sans tête épanche comme un fleuve sur l'oreiller désaltéré. Un sang rouge et vivant, dont la toile s'abreuve avec l'avidité d'un pré, semblable aux visions pâles qu'enfante l'ombre, et qui nous enchaîne les yeux, la tête, avec l'amas de sa crinière sombre et de ses bijoux précieux. Sur la table de nuit, comme une renoncule, repose et vide de pensée, un regard vague et blanc comme le crépuscule s'échappe des yeux révulsés. Sur le lit, le tronc nu, sans scrupule, étale, dans le plus complet abandon, la secrète splendeur et la beauté fatale de la nature lui fit don. Le bar aux arbres, orné de coins d'or à la jambe, comme un souvenir est resté. La jarretière ainsi qu'un œil secret qui flambe, garde un regard diamanté. Le singulier aspect de cette solitude est d'un grand portrait langoureux, aux yeux provocateurs comme son attitude, révèle un amour ténébreux. Une coupable joie et des fêtes étranges, pleines de baisers infernaux, dont se réjouissaient les saints des mauvais âmes, agents dans les plis des rideaux. Et cependant, avoir la maigreur élégante de l'épaule au contour heurté, la hanche un peu pointue et la taille fringante, ainsi qu'un reptile irrité. Elle est bien jeune encore, son âme exaspérée, et ses sens par l'ennui mordu. S'était-il entrouvert à la meute altérée des désirs errants et perdus? L'homme vindicatif que tu n'as pas vu, vivant, malgré tant d'amour assouvir, tombe-t-il sur ta chair inerte et complaisante l'immensité de son désir? Réponds, cadavre impur, et par tes tresses roides, te soulevant d'un bras fiévreux, dis-moi, tête effrayante, a-t-il sur tes dents froides collé les suprêmes adieux? Loin du monde railleur, loin de la foule impure, loin des magistrats curieux, dors en paix, étrange créature, dans ton tombeau mystérieux. Ton époux court le monde, et ta forme immortelle veille près de lui quand il dort. Autant que toi, sans doute, il te sera fidèle et constant jusqu'à la mort. Comme un bétail pensif sur le sable couché, elles tournent leurs yeux vers l'horizon des mers, et leurs pieds se cherchent, et leurs mains rapprochées ont de douces langueurs et des frissons amers. Les unes, cœur épris des longues confidences, dans le fond des bosquets où jasent les ruisseaux, font épelant l'amour des craintives enfances, et creusent le bois vert des jeunes arbrisseaux. D'autres, comme des sœurs, marchent lentes et graves à travers les rochers pleins d'apparitions, où Saint-Antoine a vu surgir comme des laves les seins nus et pourprés de ses tentations. Il en est aux lueurs des résines croulantes, qui dans le creux muet des vieux antres païens t'appellent au secours de leur fièvre hurlante. Ô Bacchus, endormeur des remords anciens, et d'autres dans la gorge aiment les scapulaires, qui recelant un fouet sous leurs longs vêtements, baillent dans le bois sombre et les nuits solitaires, l'écume du plaisir aux larmes des tourments. Ô Vierge, ô démon, ô monstre, ô martyr, de la réalité grand esprit contempteur, chercheuse d'infini, dévote et satire, tantôt pleine de cris, tantôt pleine de pleurs. Vous que dans votre enfer mon âme a poursuivi, pauvre sœur, je vous aime autant que je vous plains, pour vos morts de douleur, vos soifs inassouvies, et les urnes d'amour dont vos grands cœurs sont pleins. La débauche et la mort sont deux aimables filles, prodigues de baisers et riches de santé, dont le flanc toujours vierge et drapé de guenilles, sous l'éternel labeur n'a jamais enfanté. Le poète sinistre, ennemi des familles, favori de l'enfer, courtisan, mal rentré, tombeau et lupanar, montrent sous leur charmille un lit que le remords n'a jamais fréquenté. Et la bière et l'alcôve, en blasphème fécond, nous offrent tour à tour, comme deux bonnes sœurs, de terribles plaisirs et d'affreuses douceurs. Quand veux-tu m'enterrer, débauche aux bras immondes? Ô mort, quand viendras-tu, sa rivale en attrait, sur ses myrtes infectes, hantées des noirs cyprès? Il me semble parfois que mon sang coule à flot, ainsi qu'une fontaine au rythmique sanglot. Je l'entends bien qui coule avec un long murmure.
mais me tente en vain pour trouver la blessure. À travers la cité comme dans un champ clos, il s'en va transformant les pavés en îlots, désaltérant la soif de chaque créature et partout colorant en rouge la nature. J'ai demandé souvent à des captilleux, endormir pour un jour la terreur qui me mine. Le vin rend l'œil plus clair et l'oreille plus fine. J'ai cherché dans l'amour un sommeil oublieux, mais l'amour n'est pour moi qu'un matelas d'aiguille, fait pour donner à boire à ces cruelles filles.